Nekk yellan d aqeddac n Lmasiḥ, ad ken-nhuɣ ihi ad teddum akken yebɣa Sidi Ṛebbi mi wen-d-yessawel. Ddut s lḥenna d wannuz akked ṣṣber. Ttemyawit wwayrawen s lmaḥibba. Ḥeṛṣet iman-nwen ad teṭṭfem di tdukli n Ṛṛuḥ Iqedsen, s lehna n wayrawen. Yiwet kan n lǧetta akked yiwen n Ṛṛuḥ Iqedsen i yellan. Am akken daɣen i wen-d-issawel Sidi Ṛebbi ɣer yiwen n usirem kan. Yiwen kan i d Ssid-nneɣ. Yiwen n liman akked yiwen n weɣḍas i yellan. Yiwen n Ṛebbi kan i yellan. D netta i d Baba-tneɣ merra. Yella sennig kullec. Yella gar yemdanen merra. Yella daɣen deg-sen merra. Meɛna, mkul yiwen deg-neɣ tettunefk-as-d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi s wakken yella umur i s-d-yefka Lmasiḥ. Akken yura di Tira Iqedsen, mi yuli ɣer igenwan, yewwi yid-s imeḥbas, ifka-d tikciwin i yemdanen. D acu i d lmeɛna yuli ɣer igenni? Ayagi yeɛni, uqbel ad yali Lmasiḥ ar igenni, iṣubb ɣer imukan lqayen ddaw tmurt. D win akken iṣubben i yulin daɣen ar igenwan, i wakken ad yeɛmer ddunit merra. D netta i d-iferqen tukciwin i yemdanen. Kra yefka-yasen ad ilin d ṛṛusul, kra d lanbeyya, kra nniḍen ad beccren lexbar n lxir. Wiyaḍ d imeksawen n tejmaɛt n imasiḥiyen neɣ d wid yesselmaden agdud n Sidi Ṛebbi. S tukciwin-agi, Sidna Ɛisa ad iheggi wid yextar Sidi Ṛebbi, ad sɛun tazmert swayes ara xedmen ccɣel i sen-d-yefka, i wakken ad tegmu tejmaɛt n watmaten yellan d lǧetta n Lmasiḥ. S wakka, ad neddukkel deg yiwen liman akked yiwet n tmusni ɣef wayen yeɛnan Mmi-s n Sidi Ṛebbi, alamma nuɣal d imeqqranen di liman. Imiren, s tdukli-nneɣ ad naweḍ ɣer lekmal yellan di Lmasiḥ. S wakka, ur nettɣimi ara d arrac imeẓyanen i ttawint lemwaji, i yekkat waḍu ɣer mkul lǧiha, iwumi ttkellixen yemdanen s tḥila-nsen d uselmed-nsen. Meɛna, mi ara d-nini tidet s lmaḥibba, ad nennerni di kullec di tikli-nneɣ akked Lmasiḥ yellan d aqerruy n tejmaɛt n watmaten.